Ministra Saúde atentem Dom Basílio durante a moras, mas bem nunca atou nem preocupação com a minha condição de saúde. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo atentem a um bispo Dom Basílio do Nascimento durante a moras, mas bem Dom Basílio nunca atou nem preocupação com a minha condição de saúde. Odete explica que a parte da espera também Dom Basílio halau na atividade pastoral e a sua ecovalima, a condição de saúde dia, onde halau ordenação para mulher que foi na rua. Tur governante de Katak bem hiraram a informação com Dom Basílio e a raça contacta diretamente com médico Sira, onde halau atendimento urgência para Dom Basílio. A moras cardíaco, nia nia mo satene, e itu tuh tadi kata dia moras, maybe ia tempo nih memang tiba nih hal aktivitas pastoral kan ini aktivitas ia hal aktivitas atau rena nasau ia suai ini apa kok kondisi sound dia, se itu lah espera ya, ini apa kok kondisi sound dia, maybe pronti ia tempo nih bah ia atake ya nih bah ia hawa kompanya, me kalang nih bahir kondisi ia atake, amin ia komunikasi lah anak fatih ho, amin ia medik usirai ia hospital regional referral suai nih. Pronto, felizmente, ao apreciar a minha médica, se ela tamba, se ela não é moro, se ela continua russo, é moro, se ela não infoba amo, se ela for de Liu Russi, comunica tamba calang, então ela vai lá a evacuação, mas bem a minha comunicação entre médico, se ela, especialista, se ela é hospital Guiro Valadares, a moto com a Itânia médico, se ela ia a sua Ecovalima, se ela for ordem, se ela for instrução, at fo ai moruk saida i te merik sira iha suai halotuir so ke amune kondisaun kare kara ruma la iha resposta ba ai moruk sira ne bema i ta fo jane pronto i dene ta moris ho mora sira kardiaku ne ta nunka iha espera ta la iha sempre la iha ta nunka espera kata dihan e mai da iha atak kardiaku ne ne bele survive ni bele he idene pronto idene ma haula haus haula kompanya di dia he ebe bai hier amu atu amu fari atu sedet bai hier kono sira iha sente moras di liu bai iha moras kardiaku nian bai hier kono se sente moras normalmente sira sempre iha medik urbalu ne bema se sempre bolu para tu bele fo atensão ba sira Hatang kono ba preocupação no lamentação husi amu bispo diocese Maliana Dom Norberto do Amaral Ministra Saúde responde nia parte se la colia hasoro Don Norberto. Hau la koi colia hasoro amu, ya. Ma be hanesan ema ne be ma responsabiliza ba asunto saúde nian. Hau la koi colia se su se hane medico sira tamba, hau acompanha amu nia condição, começa husi kes nia tama iha pronto hau atrás e tuan hau atam hau iha ermera. Hau iha ermera, ami iha komunikasa, ami iha lekleno, ami iha komunikasa amba malu, ma be 30 minutos para ir com a Rauhetan telefone com a minha colega ministro, com o ministro estatal, com a minha secretária, pronto, e ir com a minha reta informação com a Baamu, ataque cardíaco, tem lugar para o hospital, a minha acompanha a minha toda madrugada, eu comunico com o médico Sira e a Hospital Nacional Guido Valas, a minha passa informação para malu, o insato para o tratamento Baamu. I hakarak atau transfer amu lalai sesuai maiha dili. Maipen situasi la osan esan itare. Tama avion label semu kalang. Ne avion yang lain. Hadete dia label semu kalang. Ami komunika fali ho itania senyor Jose Lobato. Nebe hakarak apo ya tebe si kalang bot. Ne ami husu sekali sir bele ajuda ita prat bele lore amu mai, maybe sila mo satete kata sila labele iya sila iya posibilidad tam sana avion rasi para iya Australia. Tapi dalam sana ami koko atu halo hoto. I pronto so tuku hitu reit mak avion bele bele semu. Tapi pronto iya tuku hitu ita ba ita labele lore lalai amu mai. Tapi sana amni Amerika sih ting ke hari lai amu ni kondisau bele kalai sa avion. Ne em Amerika sih ramak hatene. Ebe bahaula haula hari iha atrasu botida ba iha. Iha watene kat khanu medik se servisu di ekte tebes ni liu ba amu. Dom Basílio do Nascimento mate tamba ataque cardíaco no tuir plano se iha koi iha Igreja Catedral Santo Antônio Balcão ni larak iha loron hat fulang novembro ne. E fizenya babo Lamberto da Silva Ziemen.